vieux arbres et vieux hommes. Quand les arbres sont vieux, leurs rameaux dépouillés ne sentent plus courir les frissons de la sève. En un gémissement, leur murmure s'achève. Les oiseaux les ont fuis, les vers les ont souillés. Quand les hommes sont vieux, ils vont, les yeux mouillés, évoquer, au loin du bruit, leur vie encore trop brève. Souvent avec courage ils ont lutté sans trêve, et le suprême appel les trouve agenouillés. Autour de l'arbre vieux qui lentement s'affaisse, avec ses nids déserts et ses pâles festons, on voit croître et verdir de vaillants rejetons. Autour de l'homme vieux et pour qui le jour baisse, monte le gazouillis et le rire argentin des enfants que réveille un rayon du matin. Évolution. Qui sait de notre Dieu le merveilleux dessein? D'où vient, ô papillon, la pourpre de ton aile? Givre de mon carreau, feuille de ma tonnelle, d'où vient, le savez-vous, votre savant dessein? Quand la mort te flétrit de son baiser malsain, homme, où s'envole donc l'éclair de ta prunelle? Où s'en vont les beautés de ta forme charnelle et les vives ardeurs qui dévoraient ton sein? Ta poussière est féconde, elle devient la feuille, l'insecte qui murmure ou la fleur que l'on cueille, l'herbe de la prairie ou le grain de froment. Et toute âme qui naît prend de brillants atomes, ou feuilles comme aux fleurs, ou fruits comme aux arômes, afin de s'en couvrir comme d'un vêtement. Plus loin, le Seigneur nous fait-il un destin anormal? Il nous faut le bonheur, douloureuse merveille. Nos pleurs noieront demain les rires de la veille, et plus d'un malheureux jalouse l'animal. Sous le ciel printanier ou sous le ciel brumal, quand frissonne l'hiver, quand le printemps s'éveille, dans le vin de la coupe ou dans l'eau de la seille, on cherche le bonheur, mais on le cherche mal. Le vieillard incliné sur la glèbe flétrie regarde, épars et mort en son âme meurtrie, les rêves arrangés avec un si grand soin. Et le jeune homme en vain, l'éclair dans la paupière, debout sur les sommets des collines de pierre, recule l'horizon. Le bonheur est plus loin. Grâce. Il est triste de voir la tempête courir sur la plaine qu'on a vaillamment cultivée, de voir que la moisson ne s'est pas relevée et qu'avant d'être mûrs, les épis vont pourrir. Il est triste de voir soudainement mourir, et la vierge qui boit la coupe rêvée, et le jeune ouvrier qui rit à sa corvée. Dieu, laisse l'homme vivre et le sillon mûrir. Mais quand, au rythme doux des sylvestres sonates, les champs ensoleillés bercent l'or de leurs nattes, le faucheur adieu
peut venir moissonner. Et quand l'homme a vieilli, que sa force décline, et que le saint fardeau de ses œuvres l'incline, il aspire au repos et la mort peut sonner. Le drame, il est bon ou mauvais, drôle, pudique, obscène, comme on veut. Quelques-uns le trouvent ennuyeux, d'autres le trouvent beau. C'est un festin joyeux, qui devient pour chacun une dernière scène. Sans nul souci des coups que la critique assène, nous reprenons le rôle après tous nos aïeux, et d'autres après nous viendront. C'est curieux, ces fugitifs acteurs d'une si longue scène. Si l'été resplendit, les insectes, alors, viennent se reposer de leurs vaillants essors, dans la poussière, aux champs qui furent leurs délices. Et nous faisons comme eux. Le linceul secoué, nous revenons enfoulérés dans les coulisses, pour suivre encore le drame où nous avons joué. Source et cœur, sous les saules qu'on voit là-bas, plantée en talles, une source jaillit comme un rayonnement. L'oiseau vient du ciel clair y puiser pleinement. La fleur mouille à ce bain son gracieux pétale. Le cœur est une source où main nouveau tantale, pour apaiser sa soif, se penche vainement. Le rêve autour de lui voltige ingénument. Il se trouble au toucher d'une haleine brutale. La source va chantant par la friche et les blés, les cœurs que le ciel a largement comblés, les cœurs tout pleins d'amour semblent intarissables. N'allez pas, source au cœur, loin des souples roseaux, égarez vos chemins sur les arides sables, car les sables boiront, cœur aux sources, vos eaux. Le vieillard, il chemine, rêveur, courbé sur un bateau. Lui qu'on a vu jadis marcher d'un pas allègre, il ne laisse tomber aucune parole aigre, et pourtant la vieillesse est pesante, dit-on. Souvent pour nous parler il prend un humble ton. Il montre avec orgueil, parfois, de son doigt maigre, dans l'ombre du passé, toute une vie intègre, et son nom franchit la borne du canton. Or, rien, lui semble-t-il, n'est changé que lui-même. On rit comme autrefois on aime, la jeunesse fleurit partout. Lui seul est vieux, l'ombre autour de lui monte, il hésite, il tâtonne. Une larme descend de son grand œil atone, quand il songe qu'un jour il fit des envieux. Bonheur facile. Celui-là ferait mal de froncer les sourcils, qui ne laisse personne et se croit équitable,
a du feu dans son poêle et du pain sur sa table, une femme fidèle et des enfants gentils. Et pourquoi cet heureux, ronflant sur des coutilles, près d'une bouche rose et d'un cœur charitable, ne se croit-il pas un heureux véritable? Le bonheur se fabrique avec d'humbles outils. Il vieillit, ce bonheur, sans avoir de névrose. Il ne fatigue point. C'est un poème en prose, où chaque personnage est proprement vêtu. Il a de la douceur s'il n'a pas d'héroïsme. Il peut n'être pourtant qu'un grand fond d'égoïsme, où s'alignent, rosés, des profils de vertu. Le concert. Je vous entends monter vers les cieux éternels, hymne de l'espérance et chant patriotique, cantate de l'amour et prière mystique, joyeux Alléluia, hosanna solennel. Je vous entends aussi, souffle des feux charnels, blasphème de l'impie rire du sceptique, râle des moribonds devant le viatique, sanglots des parias, complot des criminels. Vous murmurez, ruisseau, nid, vous chantez l'aurore, chant, vous reverdissez, fleurs, vous allez éclore, sans demander jamais de quoi tout cela sert. Ô terre, es-tu l'écho d'une orgie insensée? Que l'homme élève donc le vol de sa pensée, et qu'il rende les yeux jaloux de ton concert. Arbre et cœur. Le ciel n'a plus d'azur, le ciel n'a plus d'étoiles, et le dernier rayon s'éteint frileux au nord. J'entends les bois gémir sous le vent qui les tord, les nuages pesants tombent comme des toiles. Dedans, l'érable dur qui fait gronder les poils, dehors, des tourbillons qui hurlent. Le froid mort. La neige monte, monte. On dirait que la mort étend sur les champs nus ses blancs et tristes voiles. Les bois, comme les cœurs, tressaillent-ils souvent. Les cœurs, comme les bois, s'effeuillent-ils au vent. L'angoisse ou les regrets suivent-ils les ivresses? Ouais, mais où souffle la mer qui les met en lambeaux? Sous les flocons de neige ou le poids des détresses, les arbres et les cœurs apparaissent plus beaux. Ah, mes fleurs, ô fleurs qui naissent d'un souffle et d'un rayon de jour, dans l'or de la jonchée ou l'ambre de l'éteule, comme l'âme qui souffre, on te voit souvent seule, et sous les fleuves froids tu tombes sans retour. Âme qui vient du ciel sur l'aile de l'amour, comme la fleur, parfois, tu te penches bien veule. Tes rêves sont broyés comme un champ sous la meule, et ton parfum s'envole aux âmes d'alentour. Vous vivez de lumière et de divine fièvre, soleil ou charité, la soif brûle vos lèvres,
et goutte à goutte l'eau descend, rosée ou pleure. Fleur au chaste parfum, fleur aux ailes de flamme, je te cueille à genoux, tu me sembles une âme. N'es-tu pas, âme pure, une divine fleur?